ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ. ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ. ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯈꯔ ꯖꯥꯡ ꯖꯥꯡꯅ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯆꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ. ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤ ꯇꯔꯄꯣꯟ ꯀꯅꯥꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯔꯄꯣꯟ ꯂꯩꯇꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯤꯁꯀꯔꯃ ꯄꯨꯖꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ. ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯦꯜꯕꯤ ꯍꯧꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯃꯌꯥꯝ
ꯆꯤꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯅꯦꯠ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯅꯦꯠ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥ ꯙꯤꯟꯇꯥ ꯙꯤꯟꯇꯥ ꯙꯤꯟꯇꯦ ꯙꯤꯟꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯦꯠꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯗꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯦꯠ ꯈꯔꯥꯞ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏꯛꯇꯤ 3 ꯁꯨꯔꯦ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯝꯇ ꯎꯗꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯏꯁꯩ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯑꯦꯜꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯦꯠ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯅꯤ ꯁꯥꯔꯣ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯂꯩꯅꯥ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯦꯟꯙꯧ 9:30 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯍꯧꯕꯅꯦꯕꯀꯣ 9:25 9:20 ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯨ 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 ꯂꯩꯕꯁꯤꯅ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯁꯥꯏꯀꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯏ ꯅꯦꯠ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯗꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯃꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯨ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯂꯩꯇꯦ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯕꯦꯟꯙꯧꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯇꯅꯤ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯅꯨ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯕꯦꯟꯙꯧꯒꯤꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ
Kanang laki ni Bendo. Sangita Devi mayam support sitani Bendo. Net nuaite Bendo. Bendo. Sana loi batang ngari. Chaba loi batang ngari isu Mongol di chare Bendo. Ai LB thana chak chara mane ba Bendo ko. Aduka neto jadadana haidi leina lekhibani Bendo. Chaba ding sang chare. Bendo kenyang chage. Pung tara tare mayam chak chana balo ni di ko pung tara ga minit manga tare. Ayo chawlo ni di mare. Bendo ka hinjang no. Chindagi haibiranu pele kari nimitano ne jaba lakhige lekhige nahandi phajana jagibni Bendo mi lakpi da wari tani ngarang leba bokpa indo kabanu miti net phajana jabani mi lakta bai wari ni ne jamanda na mangona phami mi Bendo kaino Bendo gi ngarang isai do phajabro phajaye phajaye Bendo phajaye kaino Bendo mayam chibu pung tara hele amta changakti sibu kaino ayin thai edu je pung khai phare Krishna Govinda Bendo ichi tombi do kau Bendo ichi tombi do kau Mopa Mongol LB hore na haibiyo ising du chawra mi ichi tombi do kamai toiba khangdi ising chawra dukan su chalamaroi aina khanglakpadagi nongmata ne jaba ujadre Krishna Krishna sorini Radha sonbada songa tabi Bendo karina pung tara hele mi amta changakti na kairo ngasi dia mini kun thain thoi phare in thai LBC mini ani ga talai ne jade ba chak le hori ba chak hui amu bose lai moi de hoi de hui amu bani tang chai khunlugi lambel duga ne siga chana khare Bendo chum chum haida na suda to man to binu
Nasu Mongol jam fatta miro beno to jo. Ngobi, ngobi, se. Kone ngokse, ngobi se. Ah, koi hang dong je pha bana bendo. Nga se me khongoi, asina mapi ni. Sina macha ni, ani ahum ni ama leiri. Ama tolotri. Kay na bendo mi sing yu cha sing chana diba khang dine. Wow! Blue na oja khuram jari ai nangi bhakti laude. Ai ngasi di blue gi bhakti laude. Ai jamna pende blue da. Jam sauningi. Ai blue na bhakti piba ngasi lauroi. Awoi ba hairasu lambro kundugi lambel hajabado haibada kari kairage kaide lambel sumayo na sudi yahongano mayam ngasi ai blue gi bhakti ai laude mai mathakta jamna pende blue kanyang chai kari no pung tra mi tra ta mi sing cha bo no di ja la cha ka kari no mi sing chi bo islam yam chak oh Citra la welcome kari no 9:25 dagi LB tha bo hojik te changai ne pung tra mi tra da jam kana pare ne राधे राधे हरे हरे कृष्णा ननायना करी लानगरगे ओजाबो नंग हारो आई खंगे हजिते चाक तोकलिए ओ नांगे दिंगन चाय ngasiदी याम थेंगिना ब्लू आई खंगे ननायना करी लानगरगे ओजाबो हाइदो नंग खंगे आई हाइरो नंग हाइरो ब्लू ओजाना भक्ति लौद्रदी ओजा ओइनदे जादे होय चुमी अदो ब्लू न खंगे हवाई थोंगे ओजा चागे तौरी हजिक ताय ब्लू न खंगे आइना भक्ति ओक्ति से करिगिनो हाइजे मा खंगे मा दुम हाइजरगन आइदि हाइरो येंगदो मा ओजाबो क्या नुंसी ओजाबो क्या खल्ले अदो मा हाइरगुए चुम्बर येंगदो मै मांगा आई हाइगिरो माना वाइदो लालागन ने चुंदोकदोसे ब्लू ओजागी हंगबा मथेल हाइरु नरियान पिरके आई ता तुमी हवाई थोंग चित्रा केन्यांग चागे चित्रा केन्यांग चागे ब्लू थोक जाला चित्रा केन्यांग चाय ब्लू ना ओजा उरगा कौदबगी आई खंगदे ब्लू ना खंगी ब्लू ना हाइरगनी आइना पाखुम पिदोइसे ब्लू ना ओजा उरगा कौदबगी बेंदौना हाइरिबा कमेंट सिसु आई पाखुम पिगनी अरे ब्लू की पाखुमान तादुन मैम कमेंट मैम सपोर्ट तौबियो इस्नाव मैम
ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯐꯝꯅ ꯐꯝꯅ ꯑꯩ ꯑꯦꯜ ꯕꯤ ꯊꯥꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯁꯤꯅ ꯕ꯭ꯂꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯩ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯒꯦ ꯄꯨꯅꯥꯗ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯚꯛꯇꯤ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯂꯨꯛ ꯍꯥꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯍꯥꯖꯔꯦꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯆꯥꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯇ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯦꯅ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯣꯠꯅꯦꯕ ꯀꯔꯃꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯡ 4:30 ꯇꯥꯔ ꯂꯣꯏꯔꯤꯃꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯚꯥꯃꯣꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯀꯨꯝꯗꯪ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯊꯤꯔꯕ ꯌꯥꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯄꯤꯒꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯂꯧꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯣ ꯕ꯭ꯂꯨꯅ ꯀꯥꯏꯍꯟꯈꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯑꯩ ꯎꯔꯒ ꯀꯧꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯧꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯜ ꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯇ ꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯄꯨꯡ 4ꯗ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯪꯒꯣꯟꯅ ꯎꯅꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯖꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯏꯈꯔꯦ ꯄꯥꯕꯤꯗꯦꯅꯦ ꯇꯟ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯣ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯖꯦ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯕ꯭ꯂꯨꯒꯤ ꯚꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯑꯦ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯄꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯍꯥꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯀꯍꯥ ꯒꯤꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯂꯩꯇꯦ ꯔꯥꯙꯦ ꯔꯥꯙꯦ ꯁꯤꯇꯅꯤ ꯆꯤꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯅꯥꯍꯨꯝꯗꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯆꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯅꯪ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯔꯥꯙꯦ ꯔꯥꯙꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯃꯤ ꯑꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯦꯟꯙꯧ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯂꯨꯛ ꯍꯥꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯩ ꯕꯨꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯖꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯏꯈꯔꯦ ꯄꯥꯕꯤꯗꯦꯅꯦ ꯇꯟꯒ ꯑꯉꯧꯕꯒ ꯑꯁꯤꯇꯅꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯌꯦ ꯖꯩ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯕꯣꯟ ꯇ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯏꯁꯩ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯨꯂꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯨꯕꯣꯛꯇꯤ ꯎꯕꯒ ꯀꯧꯁꯜꯂꯤ ꯃꯁꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯕꯣꯟ ꯇꯔꯥꯄꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯂꯣꯏꯔ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯕꯈꯩ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯂꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯕꯅꯤ ꯏꯗꯦꯍꯦ ꯍꯧꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯔꯥꯙꯦ ꯔꯥꯙꯦꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯂꯩꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯏꯈꯔꯦ ꯄꯥꯕꯤꯗꯤꯅꯦ ꯇꯟꯒ ꯑꯉꯧꯕ ꯀꯥꯏꯖꯩꯕꯁꯦ ꯂꯨꯛ ꯍꯥꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯁꯤꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯩꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯤ ꯔꯥꯙꯦ ꯔꯥꯙꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯥꯏ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯂꯩ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯔꯛꯑꯕꯣ ꯕꯨꯂꯨꯅ ꯅꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯁꯣꯔꯥꯠꯂꯦ ꯅꯪ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯪꯅꯒꯗꯕ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛ ꯅꯝꯕꯔꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯊꯤꯔꯨꯅꯤ ꯅꯃꯤꯡꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯕꯅꯤ ꯏꯗꯦ
Angang nang pitu pingai kachin kuya lot na comment iba mali. Aduninda bendau unadra mina kaya mana kaudori. Mangadi unasi oja biren surata haidana aidi wakan nungai jan chatliba ko. Adu mangna unadana mana tuition chatle. Ojagi keba misna do hana jengthua. Ojagi mit sana do hana yengthoke hengthoksi hai. Michi yengthokse ba masu bobo ti kaudro kawi. Oi Citra angang nang haunu ko. Tanga angobo chasallaga ulta palta ngangadana comment leite mathakta radhe radhe makhakta kaim leite iti he Citra mathel do uraba karan nganganu tan angobo tatain chasallaga lairik pari ma uiraga comment iba male iti he Citra sumi oh data sulore ha mobile net pe sulore mare message le Citra tan chasal uira good night cái tiêm này good night tiêm này chơi là năm mông rồi lạ gần tan tàng kìa đi chơi hàng bài cũng tan tàng kìa năm mông đợi xong tán được mày này ngay chị ôi bên đâu lên là ít tôm bí tâm câu này xin chào ấy chụp bốn tôi khá là người sao chương trình được chân tôi chỉnh cái cầu 이제 또 매일 신자 이번 93자 톰마바 톰들이 당장 방들에 나도 이제 또 믿을 나왔거냐 보고 이게 누가 aduna sinama paujan tang pijage hayang lagiba September date 21 nomajing ni terpot alo bani bichako ahal mansingna habirami terpon alo ba sanda sidi duk thangai thadana ahaw athum kallaga dinda mokhongda bo nija hogdamne akoina mera se chaungna thadana khoindrabadi lai guru singduna charaga hanbada ko hanna ba haidana alamna duga maingan thandana hayula guru singi piting phangda bo yetami hari ado nusire sinaw mayam sing kanaguma khangba jarogadi khange khangdaba jaldo kamuna namaga di sum pang tawbiu taponolo bagi sanada du thangmai thadana ngamdeba polmong katana lai guru alamansa hangiba matamda puri tawba bungaina halunaba hangina moita erami kup thandana boni jagadami haidana tapem higi tawngade masu tawnade ko ado buni changna miyam da simpang ai share tawjage miyam ai khangna haina miyam da haijaban te ko jagu sing haine islam miyam kai do miyam comment tawbiro Citra uigraba nataga punada le rida lot tana net morise